Ukudedelwa kweNgonyama yabaThembu ubuyele ekhaya Dalindyebo wejele kumukele emkhakheni ehlukene. Ingonyama yaboshwa ngoZibandlela wango-2015 ngemuva kokuthi inkantolo ephakeme yase-Eastern Cape imgwebe iminyaka eyi-12. uDalindyebo walahlwa yicala lokuthumba, ukuthungela ngomlilo kanye nokuphazamisa ukusebenza komthetho. Indlu yenkokheli zemveli eMpuma Koloni zikwamkele ukukhululwa kwekumkani yabaThembu ubuyele ekhaya Dalindyebo eluvalelweni. Kodwa ikumkani ayikafiki eBumbane. Abahlali balangazelela ukufika kwayo. Ubuyile uZwelibanzi ngoku esicinga into yokuba kwaba kuhle wonke umuntu ehleli phansi. Kaloku umsasazi wonke umuntu unqwenela into ethile ngento yakhe. Asinawuze sithi ke simbeka ngaphandle lo muntu lo. Kodwa ke ngoku ke usingayi ukhona. Kwilali nje ekufuphi abahlali bavakalise uchulumanco. Siziva ndonwabile ke na ayikumkani ngaphandle bese kusishukuthezi ba kumkani bengaphakathi ebulela loo nto nam kakhulu apha eBumbane bese kukubi. Ngonyaka ka-2009 ukumkani ubuyele ekhaya wafunyanwa enetyala lokutshisa nelokubetha kumanye amatyala. Ukumkani waqala ukuxoxa la matyala ngo-2004. Yayingavisisani ke ikumkani nalowo wayengumongameli uJacob Zuma, yaze ngo-2013 wazibandakanya nombutho ophikisayo iDemocratic Alliance. Kubekho neembono ezingafaniyo kumaxhoba wakhe. Bana ngelo xesha isimoshile sasingaxabenanga nayo. Kodwa ithi into ke ngoku ne. Kodwa ke ngoku ugovernment xa emkhulula azamkhulule kodwa angalibali into bathina senakalelwa. Mna ndatshelwa zindlu ezimbini. Imoto yami endandinayo yaphela lapha. Impahla yami endandinayo yaphela lapha. Hayi asizivi kakubi siziva kakuhle. Siziva right. Ngoba ke notata uyatsho uba naye akanangxaki uba amakakhulule ukumkani. Unyana wekumkani yabaThembu nobelibambela kumkani uAzenathi Dalindyebo wathi uzokwehla kwesi sihlalo nxa uyise ekhululwa eluvalelweni. NdinguLwandile Mbulali komkhulu eBumbane.